Dewch i ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod y gerdyfron i ni'n cyflwyno ein hoedfa i ddofal yn gofyn i ti i bresynoli dy hun tywallt y lan ysbryd arnom. Arwain ni yn ein haddoliad i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Y hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Bydd ein cyfarfod cwrgweddi misol yn cael ei gynnal drydydd nos Iau o'r mis, sef Mehefin yr 20fed am hanner awr 7. Hefyd, yn ystod y gynhadledd haf, yn ystod yr wythnos, fydd na oedfa yn Saesneg, ond fydd yr oedfa Gymraeg ac Orffennaf 27 pnawn dydd Iau am hanner awr 4 ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Ar wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd Rhif 96, y nodded gras y nef wynebon ar y byd, nid ofnwn ei drallodio nef na'i demtasiynau i gyd. Rhif 96. Byddwn darlleniad o lyfr yr Actau, yr ail benod, ac yn dechrau darllen yn adnod 22. Actau, yr ail benod, adnod 22. Ha wir Israel, clywch y geiriau hyn. Iesu o Nazareth, gŵr profedig am Dduw yn eich plith chwi, trwy nerthoedd a'r hyfeddodau ac arwyddion, y rhai a wnaeth Duw trwyddo ef yn eich canol chwi, megis ag y gwyddo chwythau, hwn wedi ei roddi trwy derfynedig gyngor ar rhagwybodaeth Duw, ac ymeraso chwi, a thrwy ddwylo anwyr a groeshoeliasoch ac aladdasoch, yr hwn a gyfodo Duw gan ryddhau gofidiau angau, can nid oedd bosibl ei atal ef ganddo.
Canis Dafydd sydd yn dywedyd amdano, rhagwelais yr arglwydd ger fy mron yn wastad, canis arfer neu heilaw y mai fel ymhysgoger. Am hynny y llawanychodd fy nghalon ac y gorfoleddodd fy nhafod, ie am cnawd hefyd a orffwys mewn gobaith. Am na adewi fy enaid yn uffern, ac na o ddefydd sanct weled llygredigaidd. Gwneithos yn hysbys i mi ffyrdd y bywyd, ti am cyflawni o lawenydd at wynepryd. Ha wir frodyr. Yma'r rhydd i mi ddywedyd yn hi wrthych am y patriarch Dafydd. Ei farw ef a'i gladdu, ac y mae ei feddrod ef gyda ni hyd y dydd hwn. Am hynny, ac efe yn broffwyd, yn gwybod dyngu o ddew iddo trwy lw, mae o ffrwyth ei lwynau ef o ran y cnawd, y cyfodau efe Grist i eistedd ar ei orseddfa ef. Ac efe yn rhagweled a lefarodd am atgyfodiad Grist, na adawyd ei enaid ef yn uffern, ac na welodd ei gnawd ef lyfgredigaeth. Yr Iesu, hwn a gyfododd Duw i fyny, o'r hyn yr ydym ni oll yn dystion. Am hynny wedi ei ddyrchafu ef trwy ddeheilaw Duw, ac iddo dderbyn gan y tad yr addewid o'r ysbryd glam, efe a dywalltodd y peth yma rydych chwi yr awr hon yn ei weled ac yn ei glywed. O blegyd ni ddyrchafodd Dafydd i'r nefoedd, ond y mae efe yn dywedyd ei hun, yr arglwydd a ddywedodd wrth fy arglwydd eistedd ar fy neheilaw. Hyd o'n i ysodwyf dylynion yn droedfanc i'r draed. Am hynny gwybydded holl di Israel yn ddiogel, ddarfod i Dduw neithir yn arglwydd ac yn Grist, yr Iesu, hwn a groesoliasoch chwi. A bydde bendith Duw ar ei air sanctau Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ata ti ac yn dod trwy enw ac trwy heiddiannau y dyfab a'n gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch bod ffordd wedi hagor. Dy fod wedi darparu ffordd ar ein cyfer fel ein bod yn gallu dod ata ti fel dy blant. Ein bod yn dod fel rhai sydd yn rhan o'th y deyrnas di. A hyn oll trwy ras, dy fod wedi anfon dy fab yr Arglwydd Iesu Grist ac iddo ef gyflawni yr hyn oll oedd yn angenrheidiol mwyn bodloni dy gyfiawnder, dy gariad, dy drigaredd, bod y cyfan yn bosib trwy'r cynllun rwy ti wedi ei osod yn ei le mwyn i pechaduriaid fel ni cael bod yn blant i ti. Ac felly ni yn diolch i ti am yr efengyl yma, am y newyddion da, bod modd i bechadur dderbyn maddeuant pechodau a cael bywyd agwyddol. I ni yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am dy holl fendithion tuag atom ni fel dy blant. Yr holl addewidion sydd yno ar ein cyfer ni. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod lawr ein plith ac i'n helpu ni i dy addoli di, i helpu ni i ddiolch i ti am yr efengyl sanctaidd yma. Maddau ni mor aml nad yw ein diolchiadau ni fel ag y dylsau fod. O Dduw, os i ni yn honni ein bod wedi profi yr hyn i ni yn proffesu ein bod wedi ei brofi. O Dduw, maddau ni, nad yw ein mawl ni yn fwy selog, nad yw ein cariad yn llawn o'r tân yma o ddifri. I ni yn gweddio Dduw y bydd yna rhyw lamu yn ein calonau ni, hyd yn oed heddi, wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni ystyried yr hyn sydd yn wir amdano ni, ein bod ni'n blant i ti. Ac yn blant i ti am byth o Dduw, na fydd dim byd yn newid y ffaith yma. Unwaith i ni wedi dod ata ti trwy yr Arglwydd Iesu Grist. Nad oes modd dad wneud hynny. Beth bynnag mae'r un drwg yn sibrwd i'n Clistiani o Dduw. Nad oes modd i ni golli yr iachawdwriaeth i ni wedi gael yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni yn gweddio Dduw bod ti'n helpu ni i dy ddarchafu di, i foliannu dy enw di goruwch pob enw arall. I ni yn cyflwyno o Dduw ein gwlad i'th ofal di ac yn tristau eto o Dduw wrth i ni gweld cyflwr y wlad a yr ymbellhau sydd yn digwydd o sil i sil, y pethau mynd yn bellach ac yn dywyllach ac yn anoddach. Ac o Dduw i ni yn gwybod mae dim ond un ateb sydd. Ac mae rhaid i ti weithio, rhaid i ti ddweud y gair, rhaid i ti agor y ffenest honna o'r nef a tywall allan yr tywalliad o'r ysbryd glân arno. O Dduw, tyrd, i ni yn gofyn i ti fod yma yn ein plith yn ein hoedfa ni ac ymuno a phob un sydd yn gwrando o Dduw lle bynnag y maint a bydde di yn peri ein bod ni gyd yn cyd-addoli gyda'n gilydd o Dduw yn pell drawr y wlad yma neu hyd yn oed y byd o Dduw. I ni'n gwybod ei fod yn bosib hyd yn oed nawr gyda'n gilydd i ddod o flaen o'r seddfaint o ras
ac i dy ddyrchafu di, i foliannu dy enw, ac i ddiolch i ti am maddau ein pechodau ni, i diolch i ti am fywyd tragwyddol. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n bendithio'r oedfa hon a'r holl ddydd o Dduw, a bydde ti'n bendithio dy weision ffyddlon ar hyd y lled y wlad, a bydde ti'n rhoi nerth i bregethu. O Dduw, nid y nerth dyn, ond y nerth yr ysbryd glân. Y bydd na bwer, y bydd y gair yn cyrraedd celonnau eneidiau. Terd i ni'n gofyn, gweithio yn rymus, yr hoff fydd i ni ddisgwyl o Dduw, rho disgwyliadau mawr yn ein celonnau, a bydde di yn gallu gwneud pethau mawr a rhyfeddol unwaith eto yn ein plith. Felly o Dduw, diogelan hamser yma bendithio ni arwain i yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emynau 486 o Iesu mawr o danian bir i eiddyl gwan mewn anial dir, i'w nerthu drwy'r holl rwystrau si ar ddyrus daeth i'r ganan fri. 486 gewn ni sefyll i'w chanu.
Bydd awyn testyn o lyfr yr Actau, yr ail benod ac adnod 36. Actau penod 2, adnod 36. Am hynny, gwybydded holl di Israel yn ddiogel, ddarfod I ddiw, wneithir yn Arglwydd ac yn Grist, yr Iesu, yr hwn a groeshoeliasoch chwi. Nawr wrth I ni ystyried y byd I ni'n byw yn ddi, yr holl wledydd y byd. Mae efallai yn bwnc rhy fawr I meddyliau pitw fel ni I ymgyffred ac yn meddwl am faint y byd ac yn yr holl bobl sydd yn y byd, yr holl gredoau sydd yn y byd, yr athroniaethau gwahanol, y gwahanol safbwyntiau. Mae yna gymaint o wahanol safbwyntiau am bob peth. Ynglŷn â phob mater, pob math o foesau. Pan i'ch meddwl am yr holl bobl yna, a sut I ddelio â phob un ohonyn nhw. Ac yn meddwl am hyn, yng nghyd-destun hyn I gyd, yn gyffredinol, y duedd cyffredinol yw, credu fod gan bawb yr hawl, bellach, dyma be mae pobl yn y byd yn meddwl, bod gan bawb yr hawl I wneud I gredu beth bynnag ymynant. Dyna ble ni wedi cyrraedd heddi siŵr o fod pawb yn edrych ar y byd sydd ohoni ac yn meddwl, wel, chi'n clywed nhw'n dweud, wel, fi'n hoffi teithio o un wlad i'r llall a cwrdda pobl gwahanol a profi diwylliannau gwahanol a sut maen nhw'n edrych ar pethau a mae'n ddiddorol weld be maen nhw'n credu a mae eisiau ni fod yn agored tuag at bawb a phopeth. A fod gan bawb yr hawl I gredu, ar ddiwedd y dydd, I gredu beth bynnag maen nhw eisiau. Bydden nhw'n pwysleisio bod goddefgarwch yn holl bwysig yn y byd yma. Mae dyna'r ateb, dyna be mae'r byd yn dweud, yw goddefgarwch, ac mae'n sŵn mor dda yn diwe. I'n fod yn oddefgar tuag at bawb a phopeth, ac wrth gwrs mae hwnna'n rhyw fath o nodwedd dda mewn person, bod nhw'n person goddefgar, ac mae ceisio dadlen erbyn hynny'n anodd. Ond mae pobl yn dweud bod goddefgarwch yn bwysig cyn belled nad oes neb yn dweud ei bod yn credu rhywbeth pendant, sicr, sydd yn groes i'r pobl goddefgar. Ac wedyn be chi'n ffeindio yw, dyw'r pobl goddefgar ddim cweit mor oddefgar a hynny wedi'r cyfan. Ac I ddweud y gwir, chi'n gweld diffyg goddefgarwch tuag at bobl sydd yn credu rhywbeth sicr. Pobl goddefgar yma sydd yn ymfalchio ar ei goddefgarwch nhw, I chi'n gweld rhyw elfen erchyll o gas, cysineb yn dod o'i chwynebau nhw a chi'n gweld e. Pam? Achos I chi'n mynd I dweud bod chi'n anghytuno gyda nhw a bod rhywbeth yn anghywir neu rhywbeth yn gywir. Mae'n rhyfedd yn diwe. Mae'n mor ddryslyd. Wel, yng nghyd-destun hynny, mae'r adnod hon yn bwysig. Adnod sydd ei hangen efallai ar gyfer ein gwlad ni a gwledydd y byd fwy nag unrhyw beth, grandewch, am hynny gwybydded holl di Israel, wel, wrth gwrs fan hyn yn sôn am holl di Israel, ond allwn ni ddweud pawb, am hynny gwybydded yr holl fyd allech chi ddweud, yn ddiogel. O na fyddech chi gyd, lle bynnag I chi, yn gwybod yn ddiogel, dyma I chi ffaith sicr, cadarn, gellir ddibynnu arno. Ac felly, ar sail hynny cymerwch sylw, pob un ohonoch. Chi sydd yn gwrando heddi efallai mewn rhywle pell I ffwrdd, ystyriwch y posibilrwydd heddi ei fod yn bosib cael neges glir, pendant, dibynadwy sydd yn gywir. Achos mae pobl gormod ofn dyddiau yma I ddweud bod unrhyw beth yn bendant, yn wir, yn gywir ac yn iawn. I chi bron yn ofni dweud hynny o fewn capel eglwys Efengylaidd, lle ni'n honni bod ni'n dweud y fath beth. I ni di mynd braidd yn bryderus I ddweud unrhyw beth. Achos falle bydd na rhyw elfen ohono fe, fydd na rhywun ddim yn hoffi. Ac yna yn ffeindio fe'n dramgwydd ac yn mynd. Wel, mae yna rhywbeth sicr yma'n does. Am hynny, gwybydded holl di Israel yn ddiogel. O, byddwch chi'n gwybod hwn. Yn sicr, yn ddiogel, yn bendant, yn glir. Ddarfod I ddiw wneithir yn Arglwydd ac yn Grist yr Iesu. Yr hwn a groeshoeliasoch chwi. Pan I chi'n ystyried y cyd-destun, Pentecost newydd ddigwydd, yma mae Pedr wrthi yn pregethu,
Ac mae yna dorf yna, maen nhw'n newydd gweld pobl sydd yn siarad mewn ieithoedd eraill, mae yna gyhyddiad o feddwdod wedi digwydd, maen nhw'n dweud beth yn y byd i chi wneud, mae'r ysbryd lan wedi dod lawr, mae'r eglwys wedi ei ffurfio, mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi ac mae yna elynion hyd ar lle, maen nhw'n newydd croesoelio'r Iesu, mae'n awyrgylch beryglus iawn i fod yn ddilynwr yr Iesu, ac yna mae gwas yr arglwydd yn edrych i fyw eu llyged nhw ac yn dweud wrthyn nhw i chi yn anghywir ac yn lofruddion, ac mae'r un i chi wedi ladd yw yr un y mae Duw wedi anfon i'ch achub chi. Na, mae hwnna'n eitha pendant. Dwi ddim yn wleidyddol gywir yn yr oes i ni'n byw ynddi. Bydde rhywun yn dweud, byddwch chydig bach yn fwy ofalus i ddweud wrth bobl bod nhw'n anghywir, ond dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr Iesu a wrthodwyd, yn ail, yr Iesu a broffwydwyd, ac yn olaf, yr Arglwydd Iesu Grist. Wel, yn gyntaf, yr Iesu a wrthodwyd. Wel, yn sicr, mae hwnna'n ddisgrifiad, i ni'n gwybod hyn, i ni'n weld yn aml iawn yn dydyn ni wrth i ni ddarllen gair Duw, yr oedd hyn yn wir o'r Iddewon, hynny yw y bobl, yr anfonwyd yr Iesu atynt. Fel pobl, dewyswyd yr Iddewon i anfon mab Duw. Dyna oedd y drefn. Dyna aryddawyd trwy'r proffwydi. Dyna oedd y ffordd yr oedd Duw wedi trefnu, yr oedd y cyngor yma cyn llunio'r byd, y byddai'r Iesu yn dod, ac byddai'n dod i le arbennig, a'r lle arbennig a fydd ei ddewis oedd i'r Iddewon. Ac felly, fel paratoad i'r Iesu i ddod, fe anfonwyd y proffwydi, a rhoddwyd iddyn nhw yn wirthiol, yn oriwch naturiol, y geiriau i'w ddweud. Ac yna chi'n darllen yr Hen Testament. Mae yna gymaint o brawf, dwi'n yn bosib i ddadbrofi fe. Mae'r ystadegyn yn anhygol. Mae'r holl Hen Testament yn berl anferth, yn datgan gwirionedd gair Duw. Mae'r cyfan yn dweud mewn ffordd gwirthiol, does dim un crefydd arall yn dod yn agos iddo fe. Mae'r cyfan yn pwyntio at y ffaith y mae Pedr yn dweud fan hyn. Ond at yr Iddewon, yn beth i ni'n deall fan hyn, yr oedd yr Iddewon wedi gwrthod yr un maen nhw wedi cael ei magu yn clywed bod yr Meseia'n dod. Ac felly maen nhw wedi wrthod e. Pan ddath fe wrthodon nhw fe. Mae hwnna mor wir am gymaint heddi, ond yw yr gwrthodiad yma o fab Duw. Falle bod yna un sydd yn gwrando efallai yn eog nawr o wrthod yr Iesu, yn mynd ati nawr ac yn gwneud penderfyniad penodol o wrthod yr Iesu. Wrth gwrs, mae hwn yn gallu digwydd dros gyfnod o amser, ond ambell waith, mae yna rhyw eiliad yn does, lle mae rhywun yn gwneud y penderfyniad. Dwi ddim yn mynd i gredu. Dwi yn mynd i wrthod. Falle bod yna fisoedd ar fisoedd o feddwl am y peth, a meddwl sut dwi'n mynd i ddweud, sut dwi'n mynd i fynd ati, sut allai dweud dwi ddim yn mynd i'r capel beth to, sut dwi'n mynd i wadu'r peth yma. Ac yna mae yna eiliad yn dod, ac yma nhw'n dweud eu bod nhw'n gwrthod yr Iesu. Eu bod yna'n rai efallai'n gwrando sydd yn anwybyddu'r holl brawf mae'r Iesu oedd y Meseia. Mae'r Iesu yw'r un y dylsen ni oll wrando arno. Dyna holl bwrdd yn y neges fan hyn yw, mae e mor bwysig, does dim opsiwn fan hyn, mae e mor bwysig eich bod chi'n gwrando ar y neges hon. Fwy pwysig na gwrando i'r unrhyw rhywbeth arall. Mae'n newyddion ond diwedd. Mae bron iawn rhywbeth ar y newyddion bob dydd sydd yn syfrdanol. Ac i chi meddwl, mae'n bwysig i fi weld beth sy'n digwydd fan hyn. Ond chi'n meddwl beth, does dim un o'r reina yn bwysicach na'r neges sydd yn cael ei chyhoeddi nawr, prynawn yma, ac heno yma, ac unrhyw le lle mae gair Duw yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon. Dyna'r neges bwysicach. Dyma beth oedd y neges fan hyn. Dyma oedd y bwrdwn. Mae'n gwynebu'r dorf ac yn dweud wrthyn nhw, i chi wedi gwrthod yr Arglwydd Iesu Grist, y Meseia. Yr un y dylsen i fod yn gwrando a i ddilyn e. A felly, y cwestiwn yw, pam felly dylsau pobl fod yn dilyn yr Iesu? Pam dylsem ni oll eisteddu fyny a gwrthod pob damcaniaeth arall? Pam? Pam i ni'n honni dweud? Fe ddylsen ni wrthod pob damcaniaeth arall yn yr holl fyd. Mae'n swndio, ynddo fe? Mae'n ddweud mawr. Fi siŵr bod yna rai pobl beth nhw'n nabod fi fan hyn ac yn gwybod amdana fi ac yn nabod fi fel plentyn ac yn meddwl, hwnna?
Doedd e'n fawr o neb. Doedd e ddim yn glyfar yn yr ysgol. A mae e'n dweud, dyma'r neges bwysicaf ac anwybyddwch bopeth arall. A fe ddweud, mae'n anhyrt. Pa hawls da fe i ddweud hyn? A dyna be fyddwch chi'n disgwyl. Mi fyddwch chi'n disgwyl hynny. Pydych chi'n mynd lan at gwybodaethon a pobl pwysig a darlithwyr mewn pob math o lefydd ac yn dweud wrthyn nhw, mae'r neges i chi'n ei ddweud yn anghywir, ond mae'r neges i gen i, mae hwn yw'r peth pwysicaf oll. Mae e'n ddweud mawr yn diwe. Ac ar un lefel, ni'n gallu deall rhai yn dweud, peidiwch a mynd i'w cyfarfodydd nhw. Fi'n cofio pobl yn dweud yn y coleg, peidiwch da chi a treulio gormod o amser gyda'r efengyls. Mae'n beryglus. Maen nhw mor gul. Maen nhw mor eithafol. Dydyn nhw ddim yn fodlon ystyried dim un safbwynt sydd yn wahanol iddyn nhw. Maen nhw'n dweud mae dim ond un ffordd sydd at Dduw. Felly peidiwch a gwrando arnyn nhw. Mae e mor gyfyng, mae e mor gaeth, mae e mor gul. Ac edrychwch ar eu bywydau nhw, mae e mor ddiflas. Dydyn nhw ddim yn mynd allan i feddwi, dydyn nhw ddim yn mynd a wneud pethau ar y sil, dydyn nhw'n wneud pethau ar y... Maen nhw mor gaeth, maen nhw'n mynd i'r capel mor aml, maen nhw'n mynd i'r cwr gweddi, maen nhw'n mynd i'r cwr pobl ifeg. Mae'r holl pethau yma'n pentyrru ar eu bywydau nhw, ac edrychwch, peidiwch am mynd lawr y trywydd yna, achos fi na gymaint o gyfyngiadau arnoch chi. Fi dim ffrindiau da chi. Pam dylsen ni oll aros am eiliad ac ystyried ein gwrthodiad o'r neges yma, felly bydd rhai'n dweud. O'r person yma, Crist Iesu, pam dylsen ni wrando arnoch chi? Achos i chi mor gul. Chi mor benstiff, mor galed eich ffordd. Ac wrth gwrs, mae'n wir yn diwedd. Mae pobl yma sydd yn dweud hynny, mae yna elfen o wirionedd. Achos maen nhw'n dweud, na newn ni ystyried unrhyw ffordd arall, wel gobeithio fod hwnna'n gyhuddiad gwir. Maen nhw'n meddwl, maen nhw'n ystyried dweud y geiriau yna, mwyn i'n brifo ni, mwyn cadw pobl i ffwrdd. Ond ar hyn i ni am yn dyn nhw ddweud y pethau yna. Achos fe ddyle fe fod yn wir. Achos dim ond un ffordd sydd. A dyma oedd bwrdwn y neges yma. Dyma oedd diweddglo, pinnacle, y bregeth i ni'n edrych ar ddiwedd cyfnod y Pentecost yma. Dyma oedd y neges. Wrth wynebu'r Iddewon oedd yn gwrthod yr Iesu, yr oedd Pedr yn dweud wrthyn nhw, un ffordd sydd. Un, ac i chi wedi lladd yr un o'ch chi'n aros amdano. Chi di wrthod e. Y person pwysicaf yn hanes y byd. Ac felly mae rhaid i ni ofyn felly, a mae'r cyhuddiad yna yn rhy mor ddilys heddi, mae pobl yn dweud yr un peth, dwi'n gwybod pan i ni wedi gwahodd pobl, fi wedi gweld yr olwg ar ei hwyneb nhw, maen nhw'n trio meddwl bob math o esgusodion i beidio dod i'r cwrdd, i beidio dod i'r carolau, i beidio dod i oedfa, achos nhw'n meddwl, i chi mor od. Chi mor eithafol. Dwi ddim eisiau dod i'ch cwrdd chi, achos i chi'n credu bod pob un arall yn anghywir ac i chi'n iawn. Felly mae'n swndio'n diwedd, mae'n swndio'n eithafol. Ond y peth yw, un ffordd sydd yn iawn, yn ôl gair Duw. Ac felly mae rhaid i chi ddod i'r penderfyniad, a oes fath beth bod Duw sy'n gallu creu byd wedi rhoi un ffordd i ni. Neu ydych chi'n dod ar sail beth, dwi ddim yn gwybod, yn penderfynu bod Duw yn dweud, dewch ata i unrhyw ffordd. Na, mae rhaid chi'n neud y penderfyniad na. Ond dyma oedd bwrdwn y neges fan hyn. A trwy'r bregeth, mae e'n pwysleisio i'r Iddewon oedd yn honni credu mewn Duw, ac yn honni credu mewn Duw oedd yn mynd i anfon y Meseia, ac felly dyma pam mae'r bwrdwn yma, mae'r hybydd yma'n dod iddyn nhw, mae'n pwysleisio iddyn nhw, adnod 22. Dyma dechreuad iddyn nhw. Pam fod nhw'n anghywir yn gwrthod yr Iesu? Ha, wir Israel, clywch y geiriau hyn. Iesu o Nazareth, gŵr profedig gan Dduw yn eich plith chwi, trwy nerthoedd a rhyfeddodau ac arwyddion, y rhai a wnaeth Duw trwyddo ef yn eich canol chwi, megis ag y gwyddo chwythau. Iesu Grist o Nazareth. Chi'n gwybod am bwy dwi'n sôn. Yr un oedd yn honni fod yn Meseia ac yn fab Duw.
Yr un a wnaeth gwirthiau na welwyd erioed o'i bath. Yr un sydd wedi gwneud pethau sydd erioed wedi weld ers hynny. Yr un oedd yn dysgu mewn ffordd mor rhyfeddol. Yr un oedd ar fath bwer, oedd yn dod ar meirw nôl yn fyw. Yr un oedd yn gallu cerdded ar dŵr. Yr un yma sydd yn gwneud yn bwyd o'r 5,000. Yr un yma, yr Iesu o Nazareth, I ddiw ei osod yn eich plith chi. Y diw I chi'n honni credu. Yr un sydd wedi cyflawni pob proffwydolaethau amdano, yr un yma, I chi yn ei wrthod. Y diw o'r honnant hwy y credant ynddo. Y diw hwnnw yr oedd ei fab yn llawn nerth yn gwneud rhyfeddodau. Mae'n pwysleisio eto. Mae o ddiw ydoedd adnod 23. Hwn, mae'n atgoffa nhw. Mae'n atgoffa nhw o'r llofruddiaeth yr oeddent yn euog ohono. Hwn wedi ei roddi trwy derfynedig gyngor a rhagwybodaeth Duw, a gymerasoch chwi, a thrwy ddwylo anwyr a groeshoeliasoch ac aladdasoch. Edrychwch, meddyliwch. Mae'n edrych arnyn nhw. Allech chi bron iawn yn dweud mae un cam I ffwrdd o'r rwyn yn taflu gwaywffon tuag ato. Lle ni dychmygwch. Mi fydd yna pobl yna allan am ei waed. Ac mae nawr yn herio'r bobl yma oedd yn gwrthod, ond mae am iddyn nhw sylweddoli pa mor ddifrifol yw'r gwrthodiad. Dyna beth I ni am I bobl sylweddoli. Pa maen nhw'n gyrru heibio'r stryd y capel yma o sil I sil. Pa mae pobl yn cael gwahoddiad I ddod I cwrdd ac yn gwrthod. Beth I ni am iddyn nhw sylweddoli? I chi'n gwrthod gwahoddiad Duw. A mae Duw wedi agor ffordd. Mae wedi anfon ei fab. Mae wedi gwneud rhyfeddodau. A difrifoldeb y mater yw nid bod chi'n rhoi y gwahoddiad yn eich poced a ffwrdd â chi ac yna pan I ni ddim yn edrych yn ei daflu fe i'r bin. Nid rhywbeth bach yw ffwrdd â hi a sdim ots am y peth. Fe fyddwch chi'n atebol am taflu'r gwahoddiad i'r bin. Fyddwch chi'n atebol am beidio dod mewn yr oedfa ac am wrthod dod a dod I wrando ar ffordd iachawdwriaeth. Hwn wedi ei roddi trwy derfyngedig gyngor a rhagwybodaeth Duw. O, mae mor eglur yn diwe. I Dduw roed ei fab I ni. Adnod 24, yr hwn. A mae'n atgoffa nhw. Chi sylweddoli pwy I chi wedi lladd, ond yr un I chi wedi ladd, yr hwn a gyfododd Duw. Gan ryddhau gofidiau angau, canis nid oedd bosibl ei atal ef ganddo. Hwn, Iesu Grist, y mae Duw nid yn unig wedi anfon I wneud tasg penodedig, rhyfeddol llawn nerthoedd, o'r nef, ac yn cyflawni'r proffwydolaethau. Ond hwn I chi wedi ladd, ond I chi'n gwybod beth, y mae Duw wedi atgyfodi fe o'r beth. Dath yn ôl yn fyw I ni, mae'r prawf, mae'r llygad-dystion gyda ni ym mhobman. Mae yna bobl di-ri wedi weld wedi siarad ag wedi gyffwrdd a'r holl beth maen nhw wedi dod ar ei draws Dyma fe, yma'r Iesu, hwn y mae Duw wedi atgyfodi fe o'r beth. A mae'n pwysleisio eto, adnod 36, adnod y testun. Am hynny, gwybydded holl di Israel yn ddiogel. Ddarfod I Dduw, wneithir yn arglwydd ac yn Grist, yr Iesu hwn a groesoliasoch chwi. Yn ben yr cyfan, y mae Duw wedi osod a wedi ddarchafu fe yn arglwydd ac yn Grist. Dyma'r Duw. Dyma be mae Duw wedi wneud. Y Duw I chi'n honni credu ynddo. O, ceir gymaint o brawf yn yr ysgrythyr. Sydd oll yn pwyntio at fawredd Crist yn ei weithredoedd, yn ei rhyfeddodau. Does dim amser nawr dyn ni edrych ar bob un o'r rhyfeddodau yna, ond digon i'w dweud hyn. Mae e'n gyfrifoldeb sydd arno chi sydd yn gwrando. Mae dyma'r un I chi'n gwrthod. Ac os nad ydych chi wedi edrych mewn i'r mateb, fe fyddwch chi'n atebol. Ac I rai sydd wedi penderfynu bod nhw wedi edrych mewn i'r mater ac yn gweld goleadau llachar y byd tu fas ac yn meddwl, well gen I ddilyn honno, ac I chi ar fi'n gwneud penderfyniad swyddogol o wrthod Crist, ystyriwch hyn. Mae mab Duw I chi yn ei wrthod. Mae Duw wedi anfon ei fab, fel yr unig un gall y ddelio yn cyflwr trienus.
Ac yr oedd yr Iddewon fel llawer heddi wedi wrthod yn ei wrthod, ac am wrthodiad gan yr Iddewon. Ac eto ni fyddai yn wahanol heddi na fyddai. Gan yr un yw'r atgasedd at Grist, y fath ddirmig oedd pryd hynny a'r fath ddirmig sydd heddi. Ynghalon dyn tuag at gweithredoedd o gariad o godrigaredd, nid oedd ganddynt barch tuag ato. Ond nid oes da fath atgasedd tuag at yr Efengil. Mae'n atgasedd tuag at yr Efengil yn ffyrnig o'r byd. Mae e yno, mae e i'w weld. Ond o fewn eglwysi sydd yn honni hefyd, pan yn dod wyneb yn wyneb ar Efengil, chi'n gweld atgasedd hyd yn oed waith. Tuag at y gwir Efengil. Mae e'n erchyll ond yw e. Mae yna wrthodiad. Nid oedd gan yr Iddewon barch tuag at yr Iesu, cynllwyniant yn fanwl y ffordd y gallen cael gwared o'r Iesu, yr oeddent wedi ei drin mor greulon yn fwysfilaidd allech chi ddal, poerant arno, fflangellant ei giro yn ddidrigaredd ac yna ei groeshoelio. Am wrthodiad, ond dwi ddim gwahanol i heddi. Pob tro rydych chi'n mynnu cau eich clistiau, neu yn meddwl am rhywbeth arall ac yn gwrthod dod i Yr Arglwydd i glywed pregeth amdano, bob tro mae rhywun yn dewis gweithgareddau sydd yn mynd yn groes i air Duw, ystyriwch yr hyn yr ydych yn ei wneud. Pob tro yn gwrthod y ffaith i Dduw anfon ei fab i ddelio'ch pechod. Dyna beth yw. Dyna difrifoldeb y mater. Mae angen i ddifrifoldeb y mater, y gwrthodiad yma, ni ddim i edrych lawr arno fe, ac yn meddwl, mae yna rhywun unwaith eto wedi gwrthod dod i'r cwrdd. Fe ddyle fe fod, dyle i'r Cristion, fod yn drwm ar y galon. Bob sul, pan ni'n gweld, unwaith eto, sul arall, a does dim nawydd i ddod i Yr Arglwydd, i geisio i wynebau. Unwaith eto, dyw'r Cymru ddim am ddod i gyd addoli ac i ddiolch i Dduw am ffordd iachawdwr. Mae Duw di anfon ei fab o'r nef i'r byd. Dyna beth ni'n credu. Mae'n yn anferth, ond yw e? Mae'n anferth i Dduw ddod a cyflawn i'r holl proffwydoliaeth oedd wedi dweud amdano, ac i'r Iesu ddod i'r byd, ac eto mae pobl dal yn gwrthod dod i'r cwrdd. Ac mae'n mynd yn anoddach. Cau yw'r capeli, un ar ôl y llall, oedd na un cyfnod, dwi'n gwybod beth oedd ar ystadegyn, roedd na 10 o capeli'n cau bob wythnos. Siwr o fod, maen nhw gyd wedi cau erbyn hyn, dyw'r ystadegyn yna ddim yn bodoli mwyach, maen nhw gyd wedi hyn cau. Pryn yw'r llefydd, lle mae yna adeilad sydd â drysau sydd yn agored. Ond hyd yn oed, beth chi'n edrych ar yr adeilad lle mae'r drws yn agored, dyw'r Efengil ddim yn cael ei chyhoeddi yn y mwyafrif llethol, mae yna ryw grefydd, ond nid yr Efengil. Mae Iesu Grist wedi cael ei hen wrthod yng Nghymru. A dyna i chi realed i'r sefyllfa, oedd yr Iddewon yma. Yr oedden nhw wedi cael y fraint o clywed am yr holl broffwydoliaethau, yr holl negeseuon, ac yna cael y fraint o'r Iesu'n dod atyn nhw, a gweld y gwirthiau, a'r rhyfeddodau, a'r ddysgeidiaeth, a'r athrawiaeth, ac eto i wrthod a'i laddau, a'i groeshoelio fe. Ond dwi ddim gwahanol heddi nag yw e. Mae pobl dal yn ei wrthod e. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Yr Iesu a broffwydwyd. Os ni'n darllen o'r benod yma, ac yr adnodau ychydig cyn testyn adnod 36, i ni'n gweld. Mae yna ddadl hir yma i'r Iddewon. Na i ddim trwyddo fe gyd, yna roi rhyw fath o crynodeb i chi. Mae cymaint o broffwydolaethau'n cael ei gwireddu yn y benod hon, o ganlyniad i ddigwyddiadau dydd Pentecost. Fe ddangosodd Pedr iddynt mae cyflawniad i ddechrau oedd, mae'n dweud wrthyn nhw, mae'r Pentecost newydd ddigwydd. Roedd yn digwyddiadau ysgytwol. A mae Pedr yn dweud wrthyn nhw, mae cyflawniad proffwydoliaethau Joel ydoedd. Mae'n dyfynnu Joel. Ni'n gweld adnod 16, eith'r hyn yw'r peth a ddywedwyd trwy'r proffwyd Joel. Ac felly, ni ddylsyn fod wedi cwestiynu, ni ddylsyn fod wedi ei cyhyddo o fod wedi meddwi. Yr oedd hwn wedi broffwydo gan Joel. Mae'r holl beth, mae'r holl brawf yma yn anhygoel. Roedd hyd yn oed y digwyddiadau Pentecost wedi broffwydo bydde fe'n digwydd. Mae hwn eto'n gadarnhad. Mae'r un y lladdo nhw oedd Meseia, oedd mab Duw. Ac mae'n erchyll o beth i feddwl bod nhw wedi gwneud y fath beth. Ac yn ei wrthod dal yn ei wrthod ac hyd heddi dal i wrthod Yr oedd hon, hyd yn oed y digwyddiadau'r ddechrau'r benod, yn broffwydoliaeth yn cael ei gyflawni. Ac yna,
A Pedr yn mynd ati gyhoeddi'r efengil iddyn nhw. Fe ddywedodd wrthynt y modd y dioddefodd yr Iesu. Ac mae'n dangos iddyn nhw yr oedd y Meseia fod i ddioddef. Doedden nhw ddim yn meddwl hynny. Sut o'n nhw ddim yn gwybod hynny? Mae'n anhygoel. Mae'n dangos dallineb ysbrydol i chi. Yr oedd yn amlwg roedd y Meseia fod i ddioddef. Darllenwch chi Eseia. Dioddef oedd hanes yr Iesu. O'r cychwyn. Ond oedden nhw ddim yn gweld hyn. Ond mae Pedr yn y bregeth, mae am iddyn nhw weld y modd y dioddefodd yr Iesu, a mae disgwyliedig oedd hyn, y dioddefiadau oedd yr hyn y proffwydwyd y byddai'n ei wynebu, a gwybu Pedr iddi fod yn gyfarwydd hefyd, a hanes brenin Dafydd. Felly mae'n dewis pwnc cyfarwydd iddyn nhw. Mae'n cyfeirio at Dafydd, y brenin. Mi fydde pawb yn gwybod amdano. Bydden nhw'n gyfarwydd ar salmau, felly na i ddarllen yr adnodau yma nawr, adnod 25 o'r benod yma, mae hwn yn gyflawniad o'r salmau, salm 16. Felly maen nhw'n gyfarwydd ag e. Dyn nhw ddim yn ei ddeall, Does gan nhw ddim clem am beth mae'n sôn, doedden nhw ddim yn sylweddoli mae'r Iesu yr oedd y salmydd yn sôn amdano, ond mae'n dyfynnu iddyn nhw, mae'n esbonio iddyn nhw. Adnod 25, canis Dafydd sydd yn dywedyd amdano, rhag welais yr arglwydd gerf ymron yn wastad. Canis arfyn ei heilaw y mai, fel nam hysgoger, am hynny y llawenochodd fy nghalon, ac y gorfoleddodd fy nhafod, am cnawd hefyd orffwys mewn gobaith, am na adewi fy enaid yn uffern, ac na oddefi i'r sanctweled llygredigaidd, gwneithos yn hysbys i mi ffyrdd y bywyd, ti am cyflawni o lawenydd ath wynepryd. Na mae'n dyfynnu salm. Ac mae'n dangos iddynt fod Dafydd hyd yn oed wedi cyfeirio at yr un y bydden nhw yn ei ladd. Mae'n sioc sy'n fod yn gwybod meddwl siarad am Dafydd oedd e. Bod Dafydd yn siarad am Dafydd. Bod y salmydd yn sôn am ei hunan. Doedden nhw ddim yn deall am beth oedd Dafydd yn sôn. Ond mae Dafydd yn sôn am yr un maen nhw newydd ei ladd. A bydde fe'n dod nôl yn fyw. Dyna beth mae Dafydd yn sôn amdano yn y salm. Iddo gyfeirio y ffaith y bydd y Meseia yn dod, yn marw ac yn atgyfodi. Dyna beth mae'n dweud. I chi ddim yn deall, dyma'r neges y brenin yn un i chi'n honni dod ohono. Dyma'r neges, mae o'n blaen ni, mae hanes yn cael ei byw allan o'n blaen ni, mae'n dweud wrthyn nhw. Dy'n gosodd iddynt, ni all hyn fod yn ddim byd arall ond proffwydoliaeth am yr Iesu atgyfodedig. A mae'n pwysleisio iddyn nhw, rhag o'n nhw'n cweit yn deall, gan fod Dafydd wedi marw ac fod ei gorff dal yn y bedd. Ac os nad yw hwnna'n ddigon, edrychwch ar adnod 29. Ha wir frodyr, mae'n rhydd i mi ddywedyd yn hi wrthych am y patriarch Dafydd, ei farwef a'i gladdu ac y mae ei feddrod ef gyda ni hyd y dydd hwn. Mae e dal yma, ewch i weld, wel chi wedi gweld, mae'n dweud. Yr oedd pawb yn gwybod, yr oedd pawb yno yn gwybod hyn fel ffaith, achos bod nhw wedi mynychu'r safle ei hun. Yno, yn Jerusalem, byddai esgyr yn Dafydd yn gorwedd, ac yr oedd pawb yn gwybod hynny. Ac felly, yr oedd yn amlwg, nid am ei atgyfodiad ei hun yr oedd Dafydd yn sôn, ond am un arall oedd i ddod, am y Meseia. Ac fel i chi'n gwybod, i ni'n dweud am yna llygad-dystion, y mae'r Iesu wedi dod am yr holl proffwydolaethau eraill wedi cyflawni, mae'r Joel wedi dweud am Pentecost wedi gyflawni, mae'r Iesu wedi ladd, ac mae'r Iesu wedi dod nôl yn fyw, ac mae wedi esgyn i'r nef. Ac mae wedi addo, fel y dywedwyd yn ei adeg ar y ddeiar, bydde fe'n anfon ei ysbryd yn ôl, ac felly mae'r Pentecost yn gyflawniad arall o proffwydoliaeth. Mae'r holl beth yna. Ac felly, nid felly bedd yr Iesu yr oedd ei fedd ef yn wag. Gallai wedi mynd â nhw. Ewch at y bedd. Ac mae'r bedd yn llwyr wag. Does dim corff yno. Roedd na filwyr yno yn diogelu'r bedd.
Roedd yr arweinwyr wedi clywed, ond nhw wedi dweud, mae'r hwn yn honni bydd e wedi dod nôl o'r bedd yn fyw. Felly beth yn mynd i roi fwy o filwyr, y gorau sydd gyda ni, rai sydd ddim yn syrthau gysgu, neu nhw sefyll wrth y lan y bedd, wrth ochr y bedd, a wneud yn siŵr na fydd neb yn dwyn y corff, mwyn honni bod e wedi atgyfodi. Ond beth ddigwyddodd oedd hyn? Fe nath e graig symud, dath yr Iesu nôl yn fyw, ac fe welwyd llygadystion fod e yn fyw. Yr oedd ffaith yr atgyfodiad wedi gadarnhau ymhellach gan Pedr pan ddywed adnod 30. Am hynny, ac fe yn broffwyd yn gwybod dyngu o Dduw iddo trwy lw, mae o ffrwyth ei lwynau ef o ran y cnawd y cyfodau efe Grist i eistedd ar ei orseddfa ef. Ac unwaith eto mae yna gyflawniad o broffwydoliaeth, Psalm 132 adnod 11, gwrandewch ar hwn, blynyddoedd cyn y digwyddiad. Tyngodd yr arglwydd mewn gwirionedd i Dafydd. Ni thri efe oddi wrth hynny o ffrwyth dy gorff y gosodaf ar dy orseddfainc. A be ddigwyddodd? Be ddigwyddodd? O linach Dafydd mae wedi cael ei brofi o'r brenin fel yr addawyd a byddai'r Meseia yn dod o'i linach ef. Y ganwyd yr Iesu y Meseia. Popeth a ddywedwyd y byddai'n digwydd, y digwyddodd yr oedd Pedr am i'w gynulleidfa sylweddoli ffolineb ei ffyrdd o wrthod yr Iesu. Beth i chi wneud yn gwrthod yr Iesu? Yr oedd digwyddiadau Pentecost yn gadarnhad arall o'r hyn a ddawyd y byddai'n digwydd wedi atgyfodyd yr Iesu, adnod 33. Am hynny, wedi ei ddyrchafu ef trwy ddeheulawd Duw ac iddo dderbyn gan y tad yr addewid o'r ysbryd glân, efe a dywalltodd y peth yma rydych chwi yr awr hon yn ei weled ac yn ei glywed. Y neges mae Pedr am bwysleisio iddynt yw nad oes cwestiwn. Mae yn ddi-amheuol. Yr un y gwrthodant hwy yw yr Iesu y Meseia, yr oeddent yn honni credu yn niw a'i ddilyn, ond ei bod yn eog wrthod ac o ladd, yr un yr oedd Duw wedi anfon a'i addo iddynt. Roedd e eisiau wneud yn siŵr bod nhw'n deall. A gallech chi ddadle, darllenwch chi fe yn eich amser, mae yna lot yna. Does dim ffordd arall o egluro'r peth. Yr oedden nhw'n anghywir. Yr oedden nhw wedi gwrthod mab Duw. Nid oes yna wers her i ni heddi. Mae'r rheidrwydd arnoch i wrando. Nid opsiwn yw e. Nid un dewis o lawer yw e. Nid lan i chi yw e. Mae e'n fater anferth. Nid oes dim neges debyg yn yr holl fyd, o holl grefyddau'r byd, o holl athronwyr y byd, o holl arweinwyr y byd. Nid oes neges debyg mor bwysig yw e i Dduw ein creawd o'r anfon ei fab i ddelio'n cyflwtriennus ac iddo lwyddo yn ei dasg. Fe lwyddodd e, achos fe atgyfododd yr Iesu ac yna fe esgynnodd e'r nef. Dyw e ddim yn farw. Ac felly mae'r holl ffaith yna, mae'r holl ddarlun yn gyflawn. A dyma beth mae Pedr am iddyn nhw wybod. Ond mae e'n gorffen ac fe orffennau ar y trydydd pwynt, yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n gorffen fan hyn ei neges, ei bregeth. Lle chi ddychmygu'r bregeth, y dorf yna Pentecost, yr ysbryd glân newydd ddod lawr. O amddyddiau felly eto. Ac yna mae'n gorffen dy hwnna ac am ffordd i orffen. Adnod 36, am hynny. Mae'n dweud ar sail y ffeithiau di-amheuol yma. Does dim dadl gellir dod mewn unrhyw ffordd i ddadwneud yr neges yr efengil. Am hynny gwybydded holl di-Israel yn ddiogel. Ddarfod i Dduw wneithir yn arglwydd ac yn Grist yr Iesu. A mae'n atgoffa nhw, yr hwn, a groesoliasoch chwi, chi'n eog o ladd mab Duw. Dyna yw nod ei bregeth. Dyna'r pinnacle.
O, mae am I bobl weld, mae hwn, yr un y croesholiasant hwy. Mae hwn yw mab Duw, hwn yw brenin y brenhinoedd, arglwydd yr arglwyddi. A dyna'r ydyn ni am I bobl sydd yn mynychu ein cyfarfodydd ni sylweddoli. Wrth I chi ddod, wrth I chi wrthod gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, ac gwrthod ildio iddo yn arglwydd ar eich bywyd. Ond nid hwnna yw'r broblem yn aml. Ond nid dyma yw'r broblem. Fel dwi wedi dweud sawl gwaith, fi'n cofio cyfaill yn dweud wrtha I, mae'r arglwydd Iesu Grist yn waredwr I mi, ond nid yw yn arglwydd I mi, ac fi'n cofio dweud, dwi ddim felly'n waredwr I ti. Gall e ddim fod yn waredwr os nad yw yn arglwydd. Mae'n amhosibl, nid felly mae'n gweithio. Yr rhaid iddo fod ar yr union yr un pryd, pan I chi'n dod at Grist, fod e'n arglwydd Iesu Grist. Mae yna fynydd o berlau yn yr enw, allan ni fe mlaen am oriau, dim ond ar yr enw, yr arglwydd Iesu Grist. Dwi ddim yn chi ddim yn gallu dewis y dethol gair fan hyn, neu enw fan hyn fan draw, a dweud, fe gymerau fel fy ngwaredwr I, ond dwi ddim eisiau fe fel arglwydd arna I. Dwi'n fodlon cyfaddau mai Crist yw y Meseia, ond dwi ddim yn arglwydd arna I. Sneb yn mynd I ddweud wrtha I sut dwi fod I fyw fy mywyd. Sneb yn mynd I fentro dweud wrtha I sut dwi fod I ymateb I bobl. Sneb yn mynd I ddweud wrtha I sut dwi'n mynd I cadw'r sabath. Sneb yn mynd I ddweud wrtha I beth yw fy moesau I. Fi sydd yn penderfynu ar hynny. Dyna'r dyn modern. Ond nid yna'r un sydd yn Gristion. Mae'r Cristion yn un sydd wedi gweld I bechod, wedi gweld I gyflwr ger bron Duw, a mae'n gweld mae angen gwaredwr arna I. A dyma be mae Pedr yn dweud, yr rhaid I hwn fod yn arglwydd yr arglwydd yn brenin y brenhinoedd. Ac I chi'n gwrthod y brenin yma. Yr un y byddwch chi yn sefyll o'i flaen rhyw ddydd. Yr un y byddwch chi'n atebol o'i flaenef. O, mae am yr Iddewon ac I ni wybod. Mae yr un y gwrthodant yw yr un yr oedd Duw wedi ogoneddu, ac wedi anfon, ac wedi atgyfodi. Mae am hyn y byddwn yn atebol. Dyma beth fyddwn ni'n atebol. Mae llawer yn gallu meddwl am bechodau unigol, a falle rhestru pechodau, ond nid oes un ohonynt yn dod yn agos at y brif gamwedd, sef gwrthod Iesu Grist. Mae gwrthod Iesu Grist yw'r pechod mwyaf oll. Dyna'r un byddwn ni'n atebol amdano. O, mae'r eglwys hyd yn oed efo'n gilydd yn mynd ymlaen ac yn enwi pechodau ac yn enwi pob math o bethau ac yn protestio ac yn anfon negeseuo i'r prif weinidog ac yn dweud pob math o bethau. Wel, os eisiau wneud hynny, perffaith hawl I wneud hynny. Ond chi'n gwybod beth? Ateb y broblem yw I bechadur weld mae pechadur yw fy enw, ni fedda fy enw gwell. Ac beth yw fy mherthynas ar arglwydd Iesu Grist? Beth bynnag fy mhechodau? A pentwr mawr ohonynt fyddai'n atebol am bob un ohonyn nhw. Fe fydd pob un pechod fe fyddai'n cael fy nghosbi am bob un ohonyn nhw am dragwyddoldeb. Ond y prif bechod yw hyn, gwrthodiad mab Duw. Y Meseia, yr un a ddath a roddodd ei fywyd, yr un a nath rhyfeddodau o drigaredd, yr un a ddysgodd y torfeidd mawr, yr un a bregethodd ar y mynydd, yr un a fwydodd y 5,000, yr un roddodd I ddwylo pur ar led a wisgodd goron draen am ei ben, yr un dioddefodd uffern am ei holl bobl, arno ef ei hun yno ar y groes, fe dioddefodd uffern am ei holl blant. Hwn yw'r un I chi'n mynd I fod yn atebol am ei wrthod. Os oes yna rhywun sy'n gwrando yn ei harddegau falle, ac yn meddwl, o, mae'r coleg yn dod, fe ai mas i'r clybiau nos, fe ai mas i'r partïon, gai atgoffa chi, fe fyddwch chi'n atebol ger bron Duw, nid yn unig am y pechodau anfoesol hynny, ond fe fyddwch chi'n atebol am gwrthod Crist. Gwrthodiad o Grist, yma yw'r bwrdwn yn neges. Nad ydych chi wedi dod ato a chyffesu eich pechodau, eich angrediniaeth. Nad ydyn ni wedi byw I ogoneddu Crist. Nad ydyn ni'n bod wedi edifarhau o'n angrediniaeth. Nad ydyn ni wedi derbyn yr hyn a wnaeth yn ein lle ni. Mae'n afiach yn diwe. Mae Iesu Grist wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni. Mae wedi cymryd y gosb yn ein lle ni. Ac beth I chi wedi wneud? Dim diolch yn fawr. Well gen I gallu mynd allan a mwynhau fy hun. Heno yma diolch. Un diwrnod o'r wythnos, o na dim diolch yn fawr. Mae e'n braf heddi. Gai barbecue heno.
Sa eisiau dod i glywed am y neges bwysicaf oll. Chi'n anwybyddu'r ffaith, yr holl freintiau wnaeth mae wedi cadw'r gyfraith i chi. Mae'n amhosibl i chi gadw'r gyfraith. Mae wedi cadw yn berffaith i chi. Mae wedi cymryd eich cosb yn eich lle. Ac fe ddangosodd bod wedi llwyddo. Nid just dweud sydd yma, ond fe atgyfododd fe goncrodd Satan a phechod ar bedd. Fe atgyfododd ar y trydydd dydd yn fuddugoliaethus fel mae Pedr yn dweud. I orffen, dyma i chi gyffro ar ddiwedd pregeth felly. I ni'n credu fod e'n bosib. Ni wedi darllen am digwyddiadau tebyg yng Nghymru. Mae mor anodd dychmygu yn yr oes yma'n diwe. Adnod 37. Hwythau wedi clywed hyn a ddwy sbigwyd yn ei calon. Ac a ddywedasant oedd Pedr a'r apostolion eraill. Ha wir frodyr, beth a wnawn ni. I ni bron yn gyfarwydd bellach ar ddiwedd oedfa. Dwi bron yn cael pan dwi'n wedig os dwi'n ffwrdd. Mae yna rhywle wastad gyda rhyw broblem gyda'r bregeth. Mae yna rhywun wastad yn dod lan a gyda rhyw gyngor. Byddai'r bregeth wedi bod yn well beth ydy wedi dweud hwn, neu falle bod y gorbwyslais ar fan hyn. Dyna'r oes i ni'n byw ynddi. Ac os nad oes ganddyn nhw'r hyder i ddod lan ac i ddweud hynny wrth y bregethwr, dyna sydd yn eu calonau nhw'n aml, ac os ydyn nhw'n rhan o'r eglwysi, efallai mynd gatcha ac yn cael cwyn fawr ac ddim yn hoffi efallai, achos bod yn cyffwrdd nerf yn eu bywydau nhw. O am y darostyngiad, o am waith yr ysbryd glân, sydd yn agor llygaid yr enaid i weld i cyflwr gyda'r bron Duw holl alluog, yr un anfonodd ei fab i achub pechadur roi bechod ac i roi bywyd tragwyddol i'r pechadur. O na fi na rai yn dweud beth a wnawn ni. Dim y ffys a'r ffwda na cwyno a pob math o bethau, beth a wnawn ni. Beth dwi fod i wneud? Helpa fi, dwi ddim yn gwybod pa ffordd i droi. Dwi nawr yn dod i weld fy mhechod, dwi'n dod i weld fy nghyflwr, dwi ddim yn gwybod beth i wneud, dwi eisiau help. Ac yna adnod 38. A Phedr a ddywedodd wrth Ned i farhewch, a bedyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, ddeiant pechodau, a chwi a dderbyniwch ddawn yr ysbryd glân. Adnod 41. Yna yr rhai a dderbyniasant ei air ef yn ewyll llysgar a fedyddiwyd a chwanegwyd atynt y dwthon hwnnw ynghylch 3,000 o eneidiau. Fe ddath nifer i gredu, edi farhau a chredu. Mae hwn yw mab Duw, a'r hyn oll a gyflawnodd iddyn nhw. Fe ddeithon nhw trwy ras a droed y groes. Ac edi farhau o'i pechod, a chyffesu ei pechod, a chredu yn yr Arglwydd Iesu Grist. A be ddigwyddodd? Mae ddeiwyd ei pechodau. Fe golchwyd pob staen i ffwrdd. Fe gorchuddiwyd a chyfiawnder Crist. Maen nhw'n cael eu mabwysiadu yn un o'i deulu, nawr yn blant i'r arglwydd. Wel, mae'n benod cyffroes yn diwedd. Ond am her. Dyna her i ni wrth i ni edrych ar y byd ac i'r byd wrth iddyn nhw wrthod Crist. Mae'n fater difrifol. Am hynny, gwebydded holl di Israel yn ddiogel, ddarfod i Dduw neithir yn arglwydd ac yn Grist, yr Iesu hwn a groesoliasoch chwi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am yr Arglwydd Iesu Grist. Te'r gweithio yn rymus yn ein plith gad i ni brofi dyddiau unwaith eto, lle bydd na rai yn holi. Beth sydd angen i wneud? Beth sy'n rhaid i fi i gredu, beth sy'n rhaid i fi wneud i ddod at droed y groes. O Dduw, gweithio yn ein plith. Tywallt y lan ysbryd arno, ac arweinia eneidiau at droed y groes. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. Mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi ang ei hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef
a deiar lawr. 197, gen i sefyll uwch ni. A nawr bydd wedi ras Yr Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.